jest Pani historyczną osobą, która po raz pierwszy w historii jest 10-milionowym pasażerem na lotnisku, że Pana serdecznie gratuluję. Porty lotnicze są dzielone w zależności od liczby obsługiwanych pasażerów. Porty powyżej 10 milionów to już są porty znaczące. Porty, które są znane, porty, do których się ktoś odwołuje, porty, które są pewnym punktem porównania. Więc myślę, że dla nas to też jest coś ważnego. Poza tym pamiętajmy, że to przekroczenie 10 milionów to jest też zbliżenie się i pokonanie niektórych z naszych najbliższych konkurentów. Poza tym fakt, że odbyło się właśnie w tym roku. W roku, w którym w sposób nieoczekiwany mieliśmy przyjemność gościć pasażerów, przewoźników low-costowych z Modlina. W sytuacji, kiedy mieliśmy zamknięte półterminale, kiedy mieliśmy zamkniętą jedną drogę startową, najważniejszą, najdłuższą drogę startową, kiedy mieliśmy zamknięte główne podejście do lądowania. To wymagało naprawdę ogromnej mobilizacji. Ja już nie mówię o tym, że równocześnie prowadzone są prace budowlane, których procedury dostępu, dojazdu bardzo utrudniają życie lotniska. W takiej sytuacji pobicie takiego rekordu, takiego znaczącego rekordu jest naprawdę dużym osiągnięciem i należą się ogromne słowa uznania naszym pracownikom, naszym wszystkim partnerom, którzy w tym czasie pracowali na lotnisku, no i oczywiście przede wszystkim naszym pasażerom, których to 10 milionów się na lotnisku pojawiło.